You see what I no dey like for this marriage? Eh? Since I marry you till reach now, ordinarily to give me a kiss as your husband is a problem. Make I give you which kiss? Ordinarily to give me a kiss is a problem. This one, abeg, I no want your wahala this morning. Ordinarily to give me kiss is a problem. It's too early, abeg. I no want problem o. I no want problem. So na me be problem now. Oche, so I be your problem. Since I carry you come, we do honeymoon, blue moon, night moon, all the moon we do. You no kiss me. I dey try to bring my mouth, you dey remove your mouth. And when I put am, you remove. I put am, you remove. You no dey kiss me. So why you no dey gree kiss me for this marriage? See this man, I no want wahala o. As I dey all these days, I dey mind my business. But since you wan hear the truth, make I tell you. You no know say you get mouth odour. You say wetin? You no know say you get mouth odour. So I marry husband. I no know say I marry gutter join. Oh, so your mouth dey wuss, dey wuss like soak away. So na me dey narrate like that. Me, your own husband. You know how much I pay your papa and your mama? Abeg, man, forget that thing. Every small thing, how much you pay? You know how much your uncle collect from me? The yam, two bags of yam. So na me get mouth odour. Na me get mouth odour, abi? Oga, you get mouth odour. Your own don too much. Wetin happen? Eh? From morning till night, you no go brush teeth. Wetin happen? I be that o. Abeg, try dey check yourself wella, or I dey come for you. Which kind insult be this one? So na me get mouth odour. Shebi na me wan frustrate this house. Take. This one na for wetin now? Eh, Oje. Oje, na me dey give brush. Make e no be like say I no help your life, eh? I no help your life. Okay. Na the only way wey me and you fit take kiss tonight be this. Go brush your teeth and make sure say your mouth dey scent nice. What sort of this is that? My name is Iroro Baka. Upside down.